yourself! This is killing me! Hello, salut, welcome and bienvenue. I am excited to watch episode 3 of Broken of Love, mainly because I want to know how Lalene is going to react to this unexpected proposal made by Alisa at the end of episode 2, because they just got back together after breaking up for both of them lying about their personal lives and them restarting from "we never gonna lie to each other anymore." However, Alisa has been hiding stuff from Lalene, and Lalene knows that. Plus, Alisa didn't ask Lalene to marry her. She could have done it. I know sometimes there's people that be like, hey, when you know, you know. So even if it's definitely been a few days, a few weeks, a few months, when you know that you found the love of your life and you want to marry them, you should just go for it, no matter how long you've been dating. So that part I understand. But in that case, Alisa should have asked Lalene to marry her first, make sure that Lalene agrees, then talk to the mom. Instead of like basically boxing both of them. Like the mom was surprised and Lalene was surprised. And I'm hoping that Lalene is not gullible enough to say yes. But again, she's a young woman in love. Let's see if she's gonna follow my path. Oh, also, yeah, so this is my second time watching the beginning, because at first when I saw this, I was like, many earlier years. Okay. I was surprised because I was like, wait a minute, did I download the wrong episode? But no, I did check on YouTube. And yeah, this is how episode 3 starts. We ended episode 2 with a wedding proposal and start with Alisa being stabbed and at a hospital. But this is a flashback from many years ago. Not sure yet how it relates to the wedding proposal. I loved watching strong women physically fight against stupid men. Of course, he's not saying the good she did. He's only focused on their revenge plan. Yeah. She has a good heart. She needs something to keep her going. She can't just survive on bitterness and sorrow, because let's face it, no one seeks revenge after an event that made them happy. Okay, I'm gonna assume this is present time. Or is it future time? Like, when did Lalene started working for her mother? Yeah, I feel the frustration too. I need people who edit series and movies to please put timeline. Also,
Why is Arisa in Lalin's office? เคยได้ยินเสียงคุณหนูที่วีนเหรอคะมันยาก How is มี Arisa แต่ตัวเลข in Lalin's office? ฉันปวดหัวมาแล้วเนี่ย Are we in the future? เป็นถึงลูกสาวประธานบริษัทให้ลูกน้องทำงานมั่งจะทำเองหมดนี่เลยเหรอก็ฉันยังมือใหม่นี่ถ้าไม่เข้าใจ process ทั้งหมดเนี่ย Okay. จะไปสอนสั่งงานใครได้ล่ะ If it's in the future, it's not a far future because she just started. เมื่อยก็เมื่อยยากก็ยาก You're just not used to working in business. That's how it is. Give you backache and physical ache. เมื่อยเหรอคะเมื่อยมาก Oh, look at her acting all cute. Just to get attention from her beautiful, sexy girlfriend. I approve that. นี่มือนี้ใช่ไหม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  I want somebody to do it to me too. ทำเป็นหลายอย่างด้วยแล้วฉันจะไปหาแฟนที่เพียบพร้อมขนาดนี้จากไหนเนี่ย What would you be looking for another perfect girlfriend? เคลียร์กันเลยต้องไปหาที่ไหนอีกคะ Exactly. ต่อเล่นไม่หาแล้วจริงๆแล้ววันนี้ฉันไม่ได้มาหาคุณแค่คนเดียวนะแม่คุณเรียกฉันมา Okay, what time are อยู่ there? คุณขอฉันแต่งงานกระทันหันเนี่ยตกใจกันไปหมดตั้งตัวไม่ทันเลยเนี่ย So it's just happened. Okay, they just went a little bit in the แม่คุณ future. คงคิดว่าฉันจะมาหวังอะไรสักคน But I wanted to know her response. What did Lali หวังอะไร say? And what did Welling say? หวัง Is she flirting with her? Because I don't think she's gonna tell her that she's. Oh yeah. หวังว่าจะได้ทำแบบนี้กับคุณ Ah! You're at the office. Be careful. She was flirting with her. She wasn't about to tell her everything she wants from her. Alright, admittedly, revenge plot aside, Alisa is a great girlfriend. She knows how to talk to her person, สวัสดี and ค่ะ she knows how to take care of her. เธอรู้ตั้งแต่แรกใช่ไหม No, she did not. No. ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะคะ She just took advantage of ฉันรู้จักนารินในชื่อของไงล่ะ that fact after she learned it. ว่าฉันจะต้องมาเกี่ยวพันอะไรกันกับคุณทุกอย่างมันเป็นเรื่องของความบังเอิญค่ะฉันไม่เชื่อเรื่องความบังเอิญ How about destiny? Do you believe in destiny? It could be destiny. It feels like destiny. The way they met and the ฉันว่า time. มันเป็นแผนการของเธอมากกว่า Mm. ฉันเข้าใจนะคะ See? มันเรื่อง Welling and I, same แต่ thought. มันก็เป็นเรื่องของธุรกิจค่ะใครดีใครได้ แต่ระหว่างฉันกับนารินมันเป็นเรื่องของความรักจริง Yeah, but the ๆเธอ marriage proposal feels a little early, ก็ทั้งที่เพิ่งเจอกันไม่นานเนี่ยนะแล้วคุณรู้จักลูกของคุณดีหรือเปล่าคะ especially in this context. ฉันเป็นแม่นะเพราะถ้าคุณรู้จักนารินคุณคงไม่ถามฉันว่าทำไมฉันถึงรักนารินได้ง่ายขนาดนี้ I do agree with that. Lalin is ใคร cute ใครก็มีความสุข and she's funny. แค่คือก็รักได้ค่ะ And she does make Alisa kind of happy. แต่ฉันก็ว่ามันเร็วไปอยู่ดี Mm. ฉันยังอยากให้นารินเรียนรู้เรื่องของบริษัทฉันให้เธอสองคนแต่งงานกันไม่ได้หรอก Yeah, and she wants to learn more about you to see if you are trustworthy.
Because so far all she knows is that as a businesswoman, you're not. ให้แต่งงานกับคนที่ฉันไม่ไว้ใจไม่ได้หรอกฉันเข้าใจ Protect your daughter. มากๆเลยค่ะดารินคงซึ้งใจในความห่วงใยของคุณยายจริง I'm pretty sure she ๆแต่ถ้า does. คุณรู้จักลูกคุณคงอธิบายกับลูกสาวคุณได้ว่าทำไมถึงกีดกันไม่ให้เขาแต่งงานกับคนที่เขารักเพราะฉันเชื่อนะคะว่าคนอย่างคุณเนี่ยเอาความสุขของลูกสาวมาก่อน That felt like a threat. I do not approve that action จำวันนั้น Arita. ได้ไหมวันแรกที่เราเจอกันอะที่สวนสาธารณะสนุกเนาะใครสนุกกับคุณฉันไม่สนุกด้วยหรอกคุณพาฉันเข้าไปในสวนสาธารณะ Oh เกือบโดนฆ่า It's Arisa and Lalian having a date night. ชอบกี่รอบ Y'all didn't meet at the park. You met at the club and then went to the park. Where you abandoned her. ฉันเห็นคุณมีความสุ I ข remember that. ฉันก็มีความสุขคุณชอบไหมสบายแบบนี้ I'm pretty sure she ชอบ does. สิคุณทำอะไรให้ฉันก็ชอบหมดเลยต่อให้ไปเต้นอยู่กลางสี่แยกฉันก็ชอบคุณพูดเอางี้ยังไม่ต้องถึงขนาดไปเต้นกลางสี่แยกหรอกเต้นตรงนี้เนี่ยได้หรือเปล่านี่คุณท้าฉันหรอ Aww. เดี๋ยวเจอ See? Alisa really is a great พอแล้ว girlfriend. ฉันเชื่อแล้วฉันยังเต้นไม่จบเลยฉันเชื่อคุณแล้ว And Lalian is a joyful, bright ก็ person. คุณแต่ท้าฉันเองนี่เชื่อแล้ว Both of them are easy to love. เพราะคุณเป็นตัวเองแบบนี้แหละฉันถึงชอบคุณตั้งแต่วันแรก That part is true. I believe so. หรือว่าคุณจะขอฉันแต่งงานแบบออฟฟิเชียลนี่คุณไปคุยกับแม่ฉันแล้วหรอแม่ฉันโอเคใช่ไหมเนี่ยฉันว่าล่ะแม่ฉันไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นสักหน่อย Your mom is not okay with that. ประเด็นถ้าเราไม่ได้คบกันคุณจะเสียใจไหมทำไมคุณพูดแบบนี้ Yeah, why? หรือว่าแม่ฉันไม่โอเคหรอ No, mom is not okay with the wedding, but I believe she said okay to you two dating. เขาว่าไงบ้างอะไม่ยอมไม่มีทางยอมได้เลย She didn't ฉัน say คิดว่า exactly แข่งขัน that. คงยากกว่าที่เราคิดแล้วคุณจะยอมแพ้เหรอ Of course not. ไม่ยอมหรอก She does love you, but ฉันคิดว่าบางทีถ้าการที่เรามองความจริงมันอาจจะเจ็บน้อยกว่าก็ได้นะ which truth are you talking about? I'm not okay with this. การที่ฉันพาคุณมาที่นี่คืนนี้ Not to break up. มีความสุขกับคุณอยากใช้ช่วงเวลานี้กับคุณก่อนที่มันจะไม่มีอีกแล้ว You will
having a good time. Alisa, why did you have to ruin it? I can't deal with this whiplash. Oh, okay. I thought she was offering a wedding ring, an engagement ring, after saying that the mom was against it. I was going to be very, very confused about Arisa's behavior. I'm sorry, Lily. คุณฟังฉันนะฉันจะไม่ยอมให้เรื่องของเราจบแบบนี้เด็ดขาดถ้ามันต้องจบมันต้องจบเพราะเราสองคนไม่ใช่เพราะแม่ไม่ยอมรับ I agree with that train of thought. I agree with the fact that you shouldn't let your parents decide the path of your love story. However, context. Alisa, that's extra mean. I do not approve playing with innocent people's hearts. I don't think there's anything Welling may have done in the past that's justified hurting Lillian the way that Alisa is currently planning to. Attack her business, attack her personality, attack her reputation if you have to, but please don't use her innocent daughter. That's my only plea. These look very suspicious. This looks like a mafia style place. Is she cleaning a gun? ที่ฉันติดต่อมาที่จะขอกู้คุณ50 ล้านเนี่ยตกลงจะว่ายังไง You do not want บริ to ษัทกำลังประสบปัญหา be indebted to this แผนการลงทุน person. ที่วางเอาไว้เนี่ยไม่ได้เป็นไปตามเป้าแต่ยังไงฉันเชื่อนะฮะว่าปีหน้าเนี่ย Fabel Entertainment ต้องกำไรแน่นอน Oh, shush! เงินที่คุณกู้ฉันไปรอบที่แล้วฉันก็ยังไม่ได้คืนสักบาทนึงแล้วนี่ก็เลยเวลาที่จะชำระคืนแล้วด้วยนะ Oh, Welling is about to be in deep, deep, deep มี trouble. เงินมาคืนคุณแน่นอนก็ถ้าฉันให้คุณกู้รอบนี้ตัวกับยอดคราวที่แล้วคุณก็จะเป็นหนี้ฉัน100 ล้านแล้วทีนี้คุณจะเอาอะไรมายืนยันเป็นหลักประกันให้ว่าฉันจะได้เงินคืนทั้งหมด That's a lot of money to owe someone whose office is in this very suspicious lair and who is cleaning a gun ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะรับหรือไม่รับ casually ก็แล้วแต่คุณ in her office. You don't want to be on her bad side. เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันอาทิตย์หน้าทางเราจะเตรียมเอกสารพร้อมเสร็จกำกับทางคุณก็รอรับเงินได้เลย Side note, I am loving the girl power, the woman power here. Because basically all the big people
all the major players are all women. นี่เราคุยกันเรื่องนี้มานานแล้วนะแม่ไม่อยากพูดละลินก็คิดมาดีแล้วเหมือนกันค่ะแม่ She's young and dumb and in love. เป็นไลลาคนเดิมแกรู้จักเขาดีแค่ไหนฮะอลิสานี่เป็นความคิดของเธอหรือเปล่าแม่อย่าไปโทษเขาทั้งหมดเป็นการตัดสินใจของลินเองค่ะ She did guide your decision. You just didn't realize that. ฉันว่าคุณฟังแม่คุณเถอะบางทีมันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมก็ได้ She's ไม่ really ได้แก่ good. ที่ใจร้อนเกินไปแม่คุณเลยไม่เชื่อใจฉันแม่ไม่เชื่อแต่ฉันเชื่อไงคุณฉันมั่นใจว่ายังไงก็ต้องเป็นคุณอะ Alisa is healing really where it hurts the most. What do you mean, girl? คนเดียวก็เรียนไปก็ได้พิสูจน์ให้ฉันดูสิ How? แล้วคุณจะให้ฉันพิสูจน์ยังไง I'm curious too. Answer. This is killing ไม่ me. อยู่บ้านฉันไม่อยู่ในสายตาฉันให้ฉันเห็นว่าเธอจริงใจกับลูกฉันจริง Oh, when he is playing the keep your friends closer, but keep your friend close, but your enemy closer. She's just like move in where I can see you. Okay, I approve this move ๆคุณเชื่อใจฉันแต่ฉันจะถอย waiting, and that's a big risk Alisa is taking by agreeing. But unless there are cameras in the house, which probably is a mansion, this may actually play in Alisa's favors because she could snoop around and see what's happening in the house. ยิ้มแบบนี้มันนานแล้วเหมือนกันนะครับ หมายความว่ายังไงคะ เป็นรอยยิ้มที่มาจากความสุขจริงๆเลยนะครับ Even the uncle is saying that. มันก็ไม่แน่นอนเสมอไปหรอกนะคะบางทีรอยยิ้มเนี่ยมันก็บอกอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ามันเฟกกันได้ค่ะ But sometimes when a smile is true, you can feel it, you can see it. ยอมให้คีคบกับอลินละแต่ส่วนเรื่องแต่งงานเนี่ยอาจจะไม่ง่าย Why do you need a ต้อง marriage? รอให้มันตายใจสักพัก งั้นคุณหนูคงต้องเล่นบทรักกับคุณอเล็กอีกสักพัก Oh, she ain't playing. ผมเชื่อว่าคุณหนูทำได้ She really is in love with her. แต่ระวังเอาไว้นะครับ เพราะว่าหัวใจของเรานั่นแหละอาจจะเป็นจุดอ่อนของเราได้ Yep. Yep. เราไม่ต้องเป็นห่วงนะคะยังไงคีก็จะไม่เอาหัวใจของคีลงไปเล่นกับเรื่องนี้ด้วยค่ะเรื่องนี้ก็จะเป็นแค่หมากในการแก้แค้นของคีก็เท่านั้นเอง You're lying to yourself. You are only able to play this game so well because deep down it's partially true. You do love her. แกรู้เรื่องลูกสาวคุณเวย์เพิ่งเปิดตัวงานปะเรื่องอะไรอะละครมากอะแกคือไปพบกับเจ้าของบอร์ดคู่แข่งแม่ตัวเองอะ Oh, everyone knows already. ฉันอะไปรู้มาว่าช่วงเนี้ยคุณเวย์หลิงอะการเงินตึงขั้นสุดถึงขั้นต้อง People know too much. เพราะว่า How did I know that? คือชีอะมีพวกเส้นสายเป็นถุงเท้าอะไรเงี้ยเยอะเฮ้ยอย่างนี้จะเท่ากับว่าเชียร์ลูกสาวมาขัดดอกไปดิก็เป็นไปได้นะ
think she does. ขอโทษนะคะ พอดีที่บ้านสอนมาค่ะ ว่าถ้าพูดอะไรดีๆถึงคนอื่นไม่ได้ก็ให้พูดปากไปดีกว่าอนุญาตอีกทีนะคะ Kill them with kindness. Another very expensive car. Oh, it's the same car she was driving earlier at the beginning of the first episode. What's happening? นาริน What? What happened? What happened? What happened? Too many suspense. I need answers. มีอะไรเป็นอะไร Oh wait. Okay. เสียงกังวลมาฉันเป็นห่วง Lalin called Alisa. That was the information we were missing. เป็นอะไร She's gonna tell Alisa that she overheard people saying that her mom has financial trouble, which gonna make things worse. ฉันไม่รู้จะไปปรึกษาใครอ่ะคงมีแต่คุณคนเดียว No! She has a business enemy! You cannot tell her things that she can use against your mom businesses! ฉันเพิ่งได้ยิน Oh, you are so ธุร young. กิจแม่กำลังจะล้มละลายแม่มีปัญหาหลายอย่างมากอ่ะแต่แม่ไม่เคยบอกอะไรฉันเลยอ่ะไม่รู้จะช่วยยังไงได้บ้างอ่ะเรื่องธุรกิจฉันก็ไม่เก่งด้วย Talk to another friend of yours. Not to the woman คุณไม่ who's your mom's rival at business. อันไหนที่ฉันช่วยคุณได้ฉันก็ยินดีที่จะช่วยนะคุณไม่ต้องคิดมากแต่คุณ She's gonna do a hostile เป็น takeover. คู่แข่งกันนะแต่ว่าคุณเป็นแฟนฉันนะ He did not stop you. ในวันที่แย่ๆฉันก็อยากรู้เรื่องดีๆแม่คนนี้โชคดีนะที่มีลูกสาวแบบคุณ She is. คอยรักคอยห่วงใย She does. ถ้าพ่อแม่ฉัน Unfortunately, ยังอยู่ฉันก็ต้อง her daughter is also ทำ very ทุกวิ naive. ถีทางเพื่อปกป้องท่านเหมือนกันไม่ต้องกลัวนะฉันจะช่วยแม่คุณเอง By taking everything from her. ขอบคุณนะ I feel sad for Lalene. เดี๋ยวเดือนหน้าจะมีมีตติ้งกับเทตานะคะทางฝั่งนั้นเนี่ยจะมีอัปเดตโครงสร้างภายในนิดหน่อยค่ะเขาจะปรับดีไซน์สกาลอปี้แล้วก็ presidential suite ค่ะ That's gonna need a lot of cash that they don't have. ฉันไม่ค่อยอินแค่ต้องเรียนให้เนียนได้ค่ะ ขอเปิดดูนี่หน่อยสิครับคุณ อะไรคะ Oh, they filmed the meeting of Welling with the woman with a gun. ยืนว่าบังเอิญเกิดกับดักแบบเนี้ยก็ต้องเดินเกมแล้วล่ะค่ะ No, this is going to be bad not only for Welling but for the woman you claim to love as well. คุณไม่ได้เซ็นนี่ ติดข้อเสนออะไรบ้างคะ ก็
ค่ะว่าบริษัทของคุณเนี่ยกำลังจะล้มละลายแต่ฉันมันก็อยากจะได้บริษัทที่มีมูลค่าไม่ใช่บริษัทที่กำลังจะเจ๊งพอจะเข้าใจนะคะคุณดุย Business wise, it's understandable. แต่บางทีมันขึ้นอยู่กับคนมองนะคะว่าตาถึงหรือเปล่า Don't know what that actress is, but she's beautiful. I like you. I'm gonna Google you later. เราต้องรีบหาคนที่จะรับข้อเสนอ ได้ครับท่านแต่ท่านครับทางธนาคารแจ้งว่าถ้าเราไม่ชำระหนี้ก้อนแรกตามที่กำหนดไว้ท่านอาจจะโดนแบล็คลิสต์นะครับ ก็ใช่สิ How many people is บ she ริษัทที่ฉันสร้างมาพัง in debt with? She Wei-Ling really needed that deal with Petra, didn't she? Is it weird that I feel bad for Wei-Ling as well? Because technically she's just trying to provide for her daughter. After her husband died. ฉันตอนเด็กน่ารักไหมคุณ Yes, you were, and you're so cute. ตอนนี้น่ารัก Such a good talker. She's so sweet and sweet talking. หลายคนก็ว่านั่นแหละแต่ฉันเด็ดเดี่ยวแล้วก็ไม่ยอมใครง่ายๆเหมือนแม่ คนอย่างแม่ก็ต้องเจอกับคนอย่างแม่แหละนั่นก็คือฉันเองแสบ แล้วคนนั้นเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่ So, subject. ฉันก็เหมือนทั้งสองคนนั่นแหละ ชอบดนตรีชอบศิลปะเหมือนพ่อเด็ดเดี่ยวเหมือนแม่แต่ว่าเขาทั้งสองคนเป็นไอดอลของฉันเลยนะ So both have แอบไปเลย loners as mothers. พ่อกับแม่ต้องภูมิใจในตัวคุณมากๆแน่รวมถึงฉันด้วย Oh, so y'all haven't talked about แต่จะจริ the ง family situation yet. ก็พยายามอย่างนี้ไงแต่แม่คุณก็ต้องเปิดใจด้วยนะ ดูทรงแล้วจะเปิดใจยากมันก็เป็นมิชชั่นของฉันเหมือนกันแหละ ที่ต้องทำให้คุณกับแม่เข้ากันให้ได้ It's a hard mission. Because business is involved. เยอะเลยนะ Ooh, I would be so pissed if I was winning. Ooh, don't do that in front of me. ฉันขอเข้าเรื่องเลยนะ ที่ฉันอนุญาตให้เธอเข้ามาในบ้านฉันเนี่ยเพราะฉันอยากรู้จักเธอ But you're not acting like you want to know her. ว่าเธอจริงใจกับลูกฉัน Wei-Ling, you're a little bit defensive. ถามมาได้เลยนะคะ ฉันไม่มีอะไรปิดบังเลยล่ะ She has a lot to hide. พ่อแม่เป็นใครมาจากไหน แม่ฉัน4 คนแล้วค่ะ I have nothing to hide. First question. ฉันอายุ16 ฉันโตมากับญาติผู้ใหญ่ค่ะ ฉันเสียใจด้วยนะ That does. แล้วธุรกิจอสังหาล่ะจะเข้ามาได้ไง ฉันอาศัยว่าสนใจเรื่องนี้และอยากมีเงินสร้างตัว ก็เลยศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง อย่างที่เคยบอกไปไงคะว่าคุณเวย์เป็นอินสปิเรชันของลิซ่าอยากจะเดินรอยตามนะคะมันไม่ใช่เรื่องง่าย Her eyebrows. กว่าจะมาเป็นฉัน Like she's saying ต้องเจอเยอะ compliment with a smile, but her eyebrows are like. ต้องแกร่งต้องเล่นเกมให้เป็นยังคงต้องให้คุณเวย์สอนแล้วล่ะค่ะเพราะฉันยังอ่อนหัดอยู่มากทั้งเรื่องธุรกิจ
ก็เรื่องหัวใจเป็นไปหลงรักลูกสาวคู่แข่งซะได้ Because you didn't know she was your rival's เรา daughter. มารวมบริษัทกันคนที่ลินรักทั้งสองคนจะได้มาอยู่ด้วยกันไง She is playing into Alice's plan. เรื่องที่บ้านกับเรื่องที่ออฟฟิศอย่าเอามาปนกันเดี๋ยวมันจะพังทั้งคู่ Yep. Especially in this context where it's two big businesses. คิดเยอะๆของชอบคนละ In business, a merger is rarely positive for both companies. Very often, คุณ in a merger, one of the อัด companies' ไหมอ่ะ name อยู่บ้านฉัน disappear, if not both of them. ไม่เห็นอึดอัดเลย So basically, ฉันอยู่ที่ไหนก็ได้ one of the companies disappeared อย่าทำเป็นเล่นสิคุณฉันก็ไม่ได้ and เล่ get นนะ absorbed by the ฉั other น one. น้อยนะเนี่ยฉันกลัวคุณอึดอัดไม่รู้ว่าคุณต้องทำอีกกี่เงื่อนไขของแม่ฉันด้วยต่อให้แม่คุณจะมีเป็นร้อยเป็นพันเงื่อนไขฉันก็จะทำให้ได้ She's determined. คนนั้นนี่รู้ Aww. These are so genuine. เราจะจับมือผ่านเรื่องราวไปด้วยกันนะ แต่ว่าถ้าคุณไม่สบายใจอ่ะเราย้ายกลับไปอยู่บ้านคุณก็ได้นะ I mean, look at them. They're so comfortable with each other and they ไม่ like ใช่คนยอมแพ้เลย have such great chemistry and it's easy for them to talk to each other. แล้วคุณต้องการอะไรอ่ะ Of course, there has to be some love in here. Otherwise, this wouldn't be this level of easiness. สิ่งที่ฉันต้องการ Of course. พอแล้วตัวฉันช้ำหมดแล้วเนี่ยของตัวของมันไม่ Don't worry, she'll take care of it. นี่ขอหอมหน่อย Even if she's motivated by revenge, I don't think that she will be able to be this romantic and caring. Look the way she hold her. There's no way this is all fake. Look at the way she just like carries her hair. And her shoulder. She definitely cares, even though she is using her to get to Welling. She still also cares for Lali. It is not an easy position to be in. I feel most for Lali because she did not ask for this. She's just following her heart. I also feel for Weilin because she's just a mother trying to protect and care for her daughter. And also a businesswoman who has to keep her business floating. And they're going to have a heart-to-heart conversation by the pool. ไม่บอกฉันก็พอจะเดาได้ ไม่ใช่เรื่องที่เธอต้องมาก้าวไก่ อย่าหาว่าฉันเสียมารยาทเลยนะคะ
แต่ฉันช่วยคุณได้เพราะว่าฉันรักเฟรลินคิดมากเรื่องนี้ไม่ต่างจากคุณ วลินคุณรู้นี่ รู้ค่ะเฟรลินเป็นห่วงคุณมากพยายามจะหาทุกวิถีทางเพื่อจะช่วยคุณฉันไม่อยากเห็นอลินเป็นทุกข์ แล้วเธอจะช่วยอะไรฉันได้ แล้วคุณต้องการอะไรล่ะคะนั่นแหละค่ะ She's playing this very well. แต่ว่ามันต้องมีข้อแรกเลย And อยากได้อะไรฉันจะช่วยคุณในจำนวนที่คุณติดลบทั้งหมดและหนี้บริษัทที่คุณไปกู้มาแลกกับหุ้นบริษัทของคุณที่มีครึ่ง of ไม่ course. มากไปหน่อยหรอนี่คิดจะปุ๊บบริษัทเลยใช่ไหม Yep. นี้คุณมีทาง That's her goal. ที่จะเซฟบริษัทของคุณคุณลองลดอีโก้ลงและยอมรับความช่วยเหลือจากฉันดีไหมคะ Whoo, Harissa, you good. You really good. Because this doesn't feel as much as a threat. This feels really like I'm actually trying to help you here. You don't have much choice. And you're the mother of the woman I love, and the woman I love is getting hurt by your financial situation. ไม่มาหาฉันตั้งนานคิดว่าลืมมันไปซะละใครจะลืมคนที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้นจนก่อตั้งบริษัทได้ล่ะคะ Of course, they are in cahoot. ไงแล้วมา I should have seen this coming. เพราะอะไรมาหรือเปล่าหรือว่าอยากจะได้เงินลงทุนเพิ่มตอนนี้บริษัทฉันกำลังรุ่งเรือง Everybody needs to borrow from her. จะมีปัญหาก็แต่เรื่องเดียวเรื่องคน She's like, trouble. I love trouble. คุณเวย์ทำไมอ่ะเธอมีเรื่องอะไรกับเขาหรือเปล่าเรื่องมันยาวค่ะยังเล่าให้ฟังไม่ได้ตอนนี้แต่ฉันขอได้ไหมคะขอให้คุณไม่ช่วยเหลือเขา คุณไม่ได้เสร็จข้อเสนออะไรป่ะคะ ถือว่าเป็นคำขอครั้งสุดท้ายจากฉันคนที่เคยช่วยชีวิตคุณและฉันจะถือว่าเรามีชีวิตกัน See? I knew there must have been a link with the first scene. So that person that Alisa saved and that her uncle was like, you should mind your own business and stop helping others. That person happened to be the woman with a gun. The woman who loaned money to everybody apparently. And the woman who now is a key to her winning over Wei. See? Some good deeds do pay off. I love that Alisa is just like living her life, and then good things are coming her way, and she's just using it to get the revenge. And that's what I call destiny. Destiny put Lalin on her path right before the big fight against Wei, and then destiny put woman with a gun on her path for future gain, huge future gain, because now she has a chance of owning half of Weiling's company, W Empire, and if she owns half of the company, Charles, she owns the company.
And I really hope that will be it for the big revenge plot. Even though something tells me it would not be enough. ขอบคุณที่ช่วยแม่ฉันนะ They went through with it. ไม่เป็นไรเลย Alice is now at the top. ช่วยได้ ฉันก็ช่วย ฉันหวังว่าแม่จะเห็นความจริงใจของคุณบ้างนะ I don't think even Alisa knows what she's doing at this ฉัน point. ไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้ว เรื่องไม่สบายใจของคุณก็เป็นเรื่องไม่สบายใจของฉันเราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้ว มีอะไรเราก็ต้องดูแลกันนะ That is true. Once they get married, Welling becomes family. Which is the part that I don't understand in some of plots. Why some people wanna marry into the family that they hate. And I guess we will have to watch episode 4 to know what all of this new situation means, because it has not even been a year yet, probably not even been 6 months ตัดสินใจ since ยังขึ้นอยู่กับฉัน Lila and Alisa met, and now มีผลต่อทิศทางในการบริหาร WS Alisa owns half of the company of Welling, Lila's เพราะ mother. ว่าคนเคยผ่านเรื่องนี้มาบ้าง Alisa live ตอนเนี้ย in Welling's house, ความทรงจำ and Alisa is planning to marry Lila แล้วก็ร้องไห้ไปพร้อม or Lalin. I keep getting confused. Then forget that now she's back to being Lalin. She's no longer Lila. I mean, Alisa met Lila, fell in love with Lila, and now she's with Lalin and using Lalin to win a years, decades long plot of revenge. Because I do believe that when she answered Welling's question, she was genuine. And I think that's the power that Alisa has here. Because I feel like she's able to walk through life and walk through this revenge plot almost unscattered, because she actually does tell a version of the truth. She doesn't tell all the truth, but she doesn't really lie. You know what I mean? Like, when she got with Lila because Lila was pushy, also cute, and they had great conversation, right? And then when she found out that Lila is Lylene Welling's daughter, they did broke up. But then when she came back with when her uncle said, "Hey, maybe don't break up. Maybe use Lalene to get closer to Welling." At least I did go back to Lalene, but it wasn't 100% because she wants to get back to Welling. I do believe that Alisa still has feelings for Lila, that a transfer of course to Lalene, because Lalene is Lila. And she's just using those feelings as a foundation to care for Lalene enough in the way that works with her revenge plot. Just like for the woman with a gun, she didn't plan to use her in the future. No, she just saw a woman being attacked by men, and she jumped in. And then the woman was like, "If you need me, give me a call." And when the opportunity came, she did not give a call. She actually went into the office that looked like a lab and asked for repayment in the form of refusing the ultimate loan to Welling. Also,
Welling, dear, how come you have to borrow that much money? 100,000 million to the woman with a gun. And that doesn't even include the amount of money you already apparently borrowed to the bank and probably to many other people. Now that I think about it, I feel like that actually may be a part of corporate capitalist business that is not talked about. I believe a lot of them do maintain the status quo and do build their wealth on borrowing money. And they actually have more debt than actual uh, uh, wealth. But we don't know that because they only tell us and show us the big houses, the money, and the market, and the designer clothes, and the beautiful car. We don't know that most of that has been paid in credit, and that most of that probably are loans. Interesting. I need to ponder more about this. And also, wait for what's next now that we are only on episode 3. And for me, it feels like Alisa got her revenge. She's the head, well, not officially, but she basically owned W Empire. I hope she's gonna stop there. But something tells me Uncle may want more. What more do they want? Episode 4? Not now. But soon.